Apo Diyos ay kangatuan, Diyos ayon mi pandaydayawan, sikadi tangtangadan, di umilis nan kabinggitan, sikay mangidaldalan, biag mi ay na Kristiyanoan, taman sa kami kuma ay mandayda yawn sika. Diyos Ama ay nasantuan, Diyos mi ay kaigurutan, engka kurusos dungan kabibiyag mi engka ilan, muwaday panbasulan, sikadi mamakawan, madaydayaw ka ay apumi, sikadi panserbian mi, engkakut bindisyonan, timpuyog mi ay man kakailyan, tadin layad mo ay maila, dinay biag mi is nandaga.